Биир кыра куоракка Коржик куоска олорбут кини быраата Хомпуот уонна кырачаан балтылара Карамелька. Ону таһынан элбэх бэһиэлэй доҕотторо Коржик, Карамелька уонна Хомпуот үс куоска. Икки быраттыылар. Уонна балтылара. Няу! Аҕабыт төлөпүөнэ. Биирдэ аҕалара саҥа кафе оҥороору презентация толкуйдаабыт. Ол курдук минньигэс ас кафе элбэх дьону-сэргэни да тардыа, барыыс даҕаны аҕалыа. Олус үчүгэй доҕоччук. Кэндиитир сэбиэтин дьонноро сөбүлүөхтэрэ дии саныыбын. Бэртээхэй! Миу, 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 миу. Сөп чэбэт. Презентация барыта манна киирдэ. Аҕалара презентациятын ноутбуктан көрдөрөөрү айаннаата. Көрсүөххэ диэри! Кондитердар сэбиэттэрэ аҕабыт презентациятын сөбүлүөхтэрэ дуо? Оо, дьэ, хойутуубун диэн эрийэн сэрэтэн кэбиһиэххэ. О, о, ой, төлөпүөммэ ханна гыммыппыный? Ийэлэрэ саҥа таҥас тигээри бэлэмнэнэр. Ийээ! Аҕабыт телефонун умнубут. Киниэхэ эһээ эрийэ турар. Алло? Драба! Үтүө күнүнэн. Э, доҕорум дьиэтигэр төлөпүөнүн умнан барбыт. Ээ, сөп. Чаччоҕо киэһэ сэрийиэм. Пока. Көрсүөххэ диэри. Оҕолор, аҕаҕыт төлөпүөнүн остуолугар илдьэн ууруҥ, сотору төннөн кэлэн ылара буолуо. Ийээ! Ханнык эрэ биллибэт нүөмэр эрийэр. Истэбин. Дорооболоруҥ, бу тиис балыыһатыгар эрийэн тиийдим дуо? Суох, атын нүөмэргэ эрийдигит. Этэҥҥэ буолуҥ. Бээрэ, бу төлөпүөн тыаһын ыраарыам уонна миэхэ манна сүүрэкэлээн бүтүн, ким эрийбитин аҕаҕыт бэйэтэ кэлэн көрүөҕэ. Аҕабыт үлэтиттэн эрийэллэр быһыылаах. Истэбин? Алло, кэндиитэрдэр сэбиэттэрэ күүтэн олороллор. Эһигини эрэ күүтэн олоробут. Алло, истэҕит да миигин? Дорооболоруҥ, мин Карамелькабын. Манна өссө коржик уонна компот баар. Аҕабыт төлөпүөнэ хаалбыт, бэйэтэ баран хаалбыт ээ. Сөп, чэ, араа презентация буолбат буолла быһыылаах. Суох, аҕабыт наһаа өр бэлэмнэммитэ. Уонна олус диэн долгуйбута. Хайыр да кыах олорун презентацияны биһиги сип-сибилигин көрүөхпүтүн наада. Мин биллим тыгыл гынарбытын. Аҕабыт презентациятын биһиги бэйэбит көрдөрүөхпүт. Оҕолор төлөпүөн нөҥүө көрдөрөн саҕалыыллар. Көстөбүт дуо? Оччоҕуна саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Ай, чэ кэпсээн көрүҥ эрэ. Дьээрэ. Ой! Аҕабыт кафета дьоҕус уонна тупсаҕай буолуоҕа, сырдык, саарыл дьүһүннэрдээх. Онно куоска илиитин суоллаах тэлиэйкэлэр уонна куоска илиитин суоллаах чааскылар баар буолуохтара. Өссө төкүнүк остуоллардаах, онтон көрдөрүүгэ минньигэс арааһа сытыаҕа. Өссө пирожное үрдүгэр кутарга араас отоннор баар буолуохтара. Үлэһиттэр наһаа үчүгэй таҥастаах буолаллар. Пирожное быһыылаах бэргэһэ кэтиэхтэрэ. Өссө онно баар буолар. Ити курдук биһиги кафебытыгар дьиэ кэргэнинэн наһаа үчүгэйдик сынньаныахтара. Оо, бырастыы гыныҥ, хайтарыы бөҕө саатар төлөпүөммүн хаалларан кэбиспиппин. Оҕолор! Аҕаа! Оҕолор бу билигин презентацияҕытын көрдөрөн бүттүлэр. Олус биһирээтибит доҕор. Кырдьык да, мин оҕолорум. Кафеҕын арыйаргар биһиги көҥүл биэрэбит. Бэрэ, кафеҕын туох диэн ааттыыгыный? Кафебытын маннык диэн ааттыахпыт. Үс куоска. Оҕолор булугас өйдөөх буоланнар сотору куораппытыгар саҥа дьиэ кэргэн кафета арыллыаҕа. Үс кыра, үс мэник, үс тэник, үс куоска, үс кыра.